Orang budeg. Kali lu lupa sama gua. Siapa yang demen sama orang budeg? Siapa yang demen sama orang budeg? Lu. Eh, iya, gua gak demen sama lu. Gua. Eh, iya lu budeg. Gua masih demen. Terserah lu mau demen mau kagak, gua mah gak demen sama lu. Lu? Enggak. Ya, syukur. Orang gua gak demen. Loh. Hari ini besok kita kemana, Mas? Lah, nggak kemana-mana gua mah. Jalannya. Nggak kemana-mana. Lu ikut. Iya. Waduh, enak lu pacaran di sini lu ya. Kagak ngendain gua. Begitu lah gua sama temen. Wah, kalau wewe dateng. Enak lu kalau wewe lu. Terus siapa yang bilang lot, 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 bilang lot. Ini sekolah. Samperin terus, samperin. Samperin. Siapa yang nyamperin? Ini Ini pacar gua. Lo berekin apa? Pacar gua gitu. Ih, siapa yang Masa cowok mas temen gua. Kagak ngaku lu. Gua lu tuh udah ngaku demen lu. Eh, orang kuping rapat begitu nggak boleh diurusin. Dia yang ngaku sendiri. Gua mah kagak demen sama dia. Ya gua demen sama dia. Kalau lu cocok tuh kuntilanak sama wewe gombel. Eh, dia kayak gini dia di sekolahan nih, kepalanya dia. Kepala apa? Kepala batu. Gua bandel. Eh, lu di tingkat 1 sekolah. Gua di tingkat 3. Kenapa lu ngelawan sama gua? Lu ngelawan sama gua. Ya tergantung orangnya. Gua nggak punya salah nggak datang-datang diomelin, katain. Halo. Hari Minggu besok kita kemana? Mas? Kagak kemana-mana. Tuh, pacar lu tuh ngomel-ngomel. Gue yang salahin lu. Hah, lah. Eh, Lot. Lu malam minggu kemarin gua nggak diapain kemana, Lot? Lot, eh lagi ngomong sama gua, Lot. Lot. Lu ngomong sama gua nih. Lot, Lot. Lot, Lot, Lot. Ini ya lagi ngomong sama gua, lu masa ke sono? Lari. Bisa diatur. Lu lagi ngomong sama gua, Lot. Masa lu kemari? Kan lu pacar gua, Lot. Mas, mas. Lot, eh, Lot, Lot. Mana mau gua? Apa? Apa? Rame makanya kur. Eh, ini vokal grup emang. Eh, Jangan layanin aja apa lu? Lah kan diajak ngomong. Jangan layanin aja lu. Eh, gua bukan masalah gitu aja. Gua nggak tahu itu baru lu. Gua nggak tahu. Lagi, Pak, masa-masa saya disangkain orang ngobrol sama gua, masa disangkain pacaran gua. Ini kenapa ini? Marah aja lu. Bangun. Rambutnya dibubutin, Pak. Ini juga lu. Oh mas, Apa? kamu beraninya sama anak kecil aja. Enggak, Pak. Anak kecil apa udah mau mati. Ini Pak. Jadi saya jadi bagaimana Pak? Jadi dia ngerebutin saya. Najis. Ya lu kira-kira lu ya. Eh, eh, eh. Siapa yang ngerebutin lo? Lu ngobrol sama gua. Ini kuntilanak marah-marah sama gua. Saya kan pengen lulusin sekolah saya Pak. Kamu datang kemari kan mau sekolah. Iya, Pak. Masa ngerebutin cowok? Siapa yang ngerebutin cowok? Siapa cuma ngobrol ini nih. Bukan sekolah, Pak, masa? Lagi ngobrol sama cewek, sama cowok. Orang ngobrol. Orang ngobrol mah nggak ngapa-ngapa, Ri. Udah, kamu Nori masih kecil, nggak boleh pacaran dulu. Papa, papa. Nih siapa yang main karet di kelas? Nih, Nih, udah gua ngomong. Main karet di kelas lagi. Itu apa, Iya, Pak. Dia masa tadi nyelepet saya, Pak. Sembarangan aja. Tuh, urusin tuh. Nyelepet-nyelepet gua. Itu karet saya Pak. yang layanin aja. Lu yang main karet? Main dari Nori. Lah, kapan gua ngasih? Gua udah ngasih. Lu ngomong aja, Lot. Kalau mainin-mainin, jangan sembarangan orang yang salah-salahin. Atau ke sekolahan, bukannya sekolah, buru-buru masuk ke sekolah, masuk kelas. Pacaran. Nongkrong di kantin, pacaran. Pacaran, Pak, dia pacaran. Berisik. Apa kenceng-kenceng apa, Ri? Wah. Ngomong kayak kaleng rombeng. Iya lagian, ini juga nih. Lagap, legap, bukan ngomong. Bilang sama bapak. Enak aja. Kamu Aduh, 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 ampun, ampun. Bapak, Kenapa? tangkap saya mau bolos. Bolos. Iya. Bagus, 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 bagus. Eh, eh. Kan adanya udah dingin. Kalau kamu sekolah bolos, kapan mau bolos, bolos aja, jangan ngajak orang. Lalu ngapain ikut? Lu namanya kadang itu nggak begitu. Enggak. Ini SD-nya ya. Saya mah nggak itu. Asal kamu tahu, Iya, Pak. Oma sama Nori lagi ribut. Demen sekolah, Pak. Ngeributin si Bolot. Nggak demen. Ngomongin tempat ya. Bukan. Yang Omas nggak nyuka sama Nyemolot. Iya. Omas sukanya sama Mak nih. Tapi dia berantem nih. Nih, Nori nih. Lu temen Molot. Lu pada pindah semua. Oh, udah. Bolot nih. Ya, yang sudah-sudah. Ya, lain kali jangan pada begini ya. Malu. Ini udah tua. Mungkin. Jangan pacaran dulu. Yo, ya jadi sama itu, Pak. Kami langsung. Ibu guru kan lagi kawin. Udah. Jangan pada ribut. Jadi begini. Saya tanya kalian semua malam minggu punya acara nggak? Saya nggak. Saya enggak, Pak. Nggak ada, Pak. Saya kawin. Ngomong nggak urus kawin dipikirin. Emang ada apa, Pak? Malam minggu, tolong diluangkan waktu datang ke tempat saya jam 8 malam. Ah, makan-makan ya, Mak. Malam apa? Timbang gua masalah mencret. Malam minggu, Malam minggu kapan? besok. Malam minggu besok. Iya. Saya nggak bisa, Pak. Ada apa? Acara apa? Sunatan saya, Pak. Habis. Tunggu. Ah, dia disunat biar nggak mudek. Kan yang sunat kambing lo. Ini acara malam minggu makan-makan ada acara apa, Pak? Ah, bapak mau tunangan sama gadis pilihan bapak. Mama mau tunangan. Mau kawin. Eh, banyak.